yami ngicela ukuthi yibe umuntu wami back alutho awungeke alutho awungeke I got a call from my ex yami ngicela ukuthi yibe umuntu wami back alutho awungeke alutho awungeke Exeshi, Tulani, sengireceive ama-calls Fonele ex yami ngitshela ukuthi luthe isakhona Isibona i-ghost, itaski Samsung Icela ama-love back ithi ngesense isiyayiso Ma-status yangipost, ingibiza ngo-current ezifu thina sisajola Sengibhekene nenkinga iphele endlebeni lento ngizethini ngikhatha nebhizi Ngizochaza ngithini u-current inkinga kawuze ushiye Akasibayi islim umfuna nge-3 ngimbone ejim uyayishaya incinga Laphi i-ex ithi mina ngeblutika Kade ngifundine message ngiyayidilitha Ithi trip iyaconsa ngiyabukeka sengifuna more Sengisahleli nento emhlophe tena I got a call from my ex yami ngicela ukuthi yibe umuntu wami back alutho awungeke I got a call from my ex yami ngicela ukuthi yibe umuntu wami back alutho awungeke alutho awungeke Uyakhumbula uthi kuwe ntombi uphume Cause ngami usukhathele Lento yetha ispaneli Lapho ngazike ngoneni Yathi ukuthi uthando belukhona kimi Wathi lutho awusabona isoka kimi Manje ubhizi uyangiposta Lento yakhe yangibora ngihleli nomkami wena uyafona Ngithi wathi ngizola kimi Manje inkinga yini usufunani kimi Ngithi wangishiya phansi ngingenalutho ngabuke Bangixosha bangithandayo sengukuthi ngiyafanele Manje usubuya kimi uyayifaka uyaqhambuke Kanti liphisoka lakho ntombo ubuthilithi Uwena ubuya kimi manje I got a call from my ex yami ngicela ukuthi yibe umuntu wami back alutho awungeke I got a call from my ex yami ngicela ukuthi yibe umuntu wami back alutho awungeke alutho awungeke